Barekmor. Sajla Phola Kwtharni. Praise the Lord. Hallelujah. Belai khe phungsang jora kaham Kaitor chwngno rwkha. Paiphlaiya hambai rwo. Joto Khristoni takhuk tei bukhuk chwngno chikon tei kok kwcharmung. Hallelujah. Jisu sabo tamo saimaya khe, Jisu sabo tamo saimaya khe, a borokrok jephru phano thwimung kok, naisralaimung kok, hallelujah, hamya kok, abo hai mang sawi tongnai. Jisu sabo tamo tei waisa sao, Jisu sabo tamo Khristan wngwi tongwi phano saimaya wngwi tongsi khe, a borokni bukhugo thwimung kok, naisrelaimung kok, khaklaimung kok, swngcharni kok, rang puisani kok, amo hai mangno nukharnai. Hallelujah. Praise the Lord. Phiyaba o kokno muitu narwkdi. Khristo, Subrai Jisu Khristo nini bagwi krus sakao no thwigo hwnwi nwng nini bwkha bai poito khlaio khe, bini bahan swkakjakma bai chini joto hamyarokno hamrwkha hwnwi nwng bwkha baino poito khlai tongo hwnkhe, nini bukhugo thwimung kok, bwtharlaimung kok, naisralaimung kok, ualaimung kokrok, kok hamyarok nukharnani tei nangya, nukharnani nanglak. Norok o kokno saimani. Swngchar kwbangma chwng naharwi naikhe nugo, salbrumno rang puisani kokrok, naisralaima kokrok, khaklaima kokrok, amo hairok mangno salai tongmani khwnao. Praise the Lord. Phiyaba chwng Kaitorno manairok, chwng Kaitorno mwthangnaisa Subrai hwnwi yachaknanairokni bukhugo o kokrok nukharthai kwrwi kha. O kokrok nukharthai kwrwi kha, Jisu Khristoni bisingtwi kwplai wngwi bachanairokni bukhugo kwplai kok, kaham kok, hamjaklaimung kok, kwthalaimung kok simi se nukharthai kwlaio. Hallelujah. Praise the Lord. Bahai uansuk takhuk tei bukhuk song. Norok Khristono de yachak kha, Khristono yachago tei bwkha bai poito khlaio hinkhe, nini bisingo kwplai kok simi se nukharna nangnai. Kaham kok simi se nukharna nangnai, kwthalaimung kok simi se nukharna nangnai. Kaitorni bukhukni kok, Kaitorni kok se nukharnani nangnai. Phiyaba nwng tongmungno sak sakno Khristan gosiwi ualaimung kok, naisralaimung kok, sejalaimung kok, khamaimung kok, swngcharni kok nukharwi tongo hinkhe, saimande nwng Kaitorno manya kho. Nwng Kaitor sabo tamo saimanya kho. Obono ang sakha, Kaitor Jisu Khristo sabo tamo, bo tamo khlaikha chini bagwi, bo nini bagwi tamo khlaikha. Tongmungno nwng saimankhe nini bukhukni naisrwngmung kok, ualaimung kok, thwimung kokrok, khamaimung kokrok, abo hairok nukharnani tei nukharnani kok ya. Praise the Lord. Hallelujah. Jisu se Kaitor. Praise the Lord. Jisu se kwthang Kaitor. Jisu se Subraiyung Kaitor. Bono se nini nukhungo Kaitor swnamdi. Jisu se ani nukhungni Kaitor hwnwi gosina di. Jisu se ani parani Kaitor hwnwi gosina di. Hallelujah. Hakhe se nini nukhungo swlaimung sokphainai, kwtal sokphainai. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Kaitor norokni sakao khakchangma kwplwng rwui tongthung. Amen.